Luc Emile an studio. Bonsoir messieurs, c'est à vous. Bonsoir Joe, bonsoir à tous, bonsoir aux auditeurs et internautes qui attendent depuis des heures maintenant, Jean-Luc Emile, le message à la nation du Premier ministre Pravind Jugnauth. Alor, nou pe atann depi boner, ti bizin enn konferans de pres, me o final, sa finn pou tradir par enn mesaz a la nasion. Se seki le servis de kominikasion, donk, di Premie Minis finn fer nou konpran se soir. Alor, boukou d'atant, sirtou apre set long zourne maraton, o landime mem de premie ka ki finn anonse, e nou pou al ekout, donk, sa mesaz la. Wi, le Pravind Jugnauth, ki san dout pou bizin fer enn lanons inportan. Le Konsey de Minis ti'nn reini a la mi-zourne, e donk la, Pravind Jugnauth pou inform la nasion ki desizion finn pran. Morisienn, Morisien, bonswar. Depi yer swar, nou dan enn leta dirzans saniter. Nou dan enn sitiasion bien grav. Yer, nou finn ena trwa ka konfirme de COVID-19. Azordi, nou ena kat nouvo ka ki amenn nou a set ka aler ki mo pe koz avek zot. Zame Moris inn konn enn sitiasion parey. Nou ena anfas de nou enn viris ki pe fer boukou dega partou dan lemond ek malerezman, li'nn ariv kot nou zordi. Nou ena enn mision bien inportan. Nou bizin fer le maximum pou anpes viris COVID-19 propaze. Toulezour, nou pe monitor lasitiasion. Ek zordi, mo finn konvok enn konsey de minis irzan, kot nou finn pran bann desizion bien inportan. Zot pou rapel ki yer swar, mo ti anonse ki apartir zordi, 10 er gramatin, nou pa pou les okenn pasaze rant dan Moris. E tou pasaze ki finn rant dan Moris ziska zordi 10 er gramatin, finn al dan karantenn. Nou pe demann tou bann Morisien ki retrouv zot an tranzit aletranze, pran kontak avek nou bann lanbasad, nou bann konsil ou avek Minister Afer Etranzer. Nou pe travay pou esey trouv bann solision. Nou finn osi bizin ferm bann lekol, kolez, lakres ek liniversite pou nou protez nou bann zanfan. Nou finn fer de semenn konze premie term vinn pli avan. Azordi, Konsey de Minis finn deside ki pou ena enn konfinnman nasional apartir 6 er gramatin demin, ki pou dire pandan de semenn. Savedir ki dimoun pa pou al travay, exsepte bann servis esansiel. Mo demann zot res zot lakaz e evit bann sorti ki pa neseser. Bann aktivite ekonomik pou redwir o minimum pou ki dimoun pa deplase. Tou kiksoz pou ferme, apar bann servis esansiel kouma lapolis, lopital, dispanser, klinik prive, ponpie, ek sertenn aktivite ekonomik esansiel kouma labank, laboutik, boulanzri, sipermarse, farmasi, ki pou bizin res ouver. Nou pe travay lor enn lot lalis bann aktivite ekonomik adisionel ki pou otorize ek nou pou kominik lor la pli divan. Kontak imin pou bizin redwir o maximum. Nou pou asir enn servis minimum de transpor e nou finn pran bann dispozision legal pou konfinnman nasional ek bann fors de lord pou asire ki sa bann desizion la respekte. Mo tenir a rasir tou bann travayer sekter formel ki zot pa pou perdi zot saler e ki nou pou fer tou pou prezerv lanplwa. Mo osi rasir lapopilasion ki nou pa pou mank bann danre de baz ek medikaman. Mo sezi lokazion pou salie le travay formidab ki pe fer par tou personel ki pe travay pou konbat sa viris la. Zordi, lepei bizin zot ankor plis e tou Morisien bizin kolabore e ankouraz zot. Le gouvernman finn pran bann desizion kourazez depi le debi ek nou finn kominik tou bann informasion dan latransparans. Lasitiasion, li difisil, li dimann enn trev politik. Mo finn gagn enn rankont zordi avek le Dokter Arvind Boolell, le lider de lopozision. Nou toulede dakor ki nou bizin reini nou zefor pou konbat sa viris la. Mo fer enn lapel a lapres ekrit e parle, ek bann dimoun ki lor rezo sosio. Nou an ger kont enn lennmi invizib e nou tou bizin ansam dan sa konba la. Rimer, fos nouvel, kre sikoz ek panik, li zis fer nou pei ek tou Morisien ditor. Donk, mo fer enn lapel a tou bann Morisien pou ki nou respekte tou bann konsign ki pe done. Nou bizin montre ki nou solider ek patriot dan sa moman difisil ki nou pei pe traverse. Nou, bann Morisien, nou abitie marye pike devan bann eprev. Morisienn, Morisien, sa konba la, nou pou gagn li. Ek nou pou gagn li ansam dan disiplinn. Mo remersie zot pou zot latansion. Effectuée par le Premier ministre à l'instant. Donc, deux informations principales à retenir. Le pays en lockdown. Confinement national, c'est le terme ki Pravind Jugnauth finn servi, en confinement national demain matin à partir 6 heures pendant 2 semaines. Ce qui veut dire ki à partir de demain, dimoun res zot lakaz, pa pou al travay, sof pou bann servis esansiel. Bann servis lasante, lopital, klinik, labank, laboutik, sipermarse, farmasi pou res ouver. Bann leres travayer dan sekter piblik e sekter prive res lakaz. Donk, sa se premie lanons ki Premie Minis finn fer. E deziem lanons, nou finn gagn kat nouvo ka de koronaviris, seki ve dir ki nou ena dezorme set ka de koronaviris sur le sol mauricien. Pravind Jugnauth finn dir ki lapolis pou lor terin pou asire ki sa konfinnman nasional la, li et respekte par tou bann Morisien. E Pravind Jugnauth finn dir ki nou an ger kont enn lennmi invizib, me li dir ki li konfian nou pou ranport se konba. E vwala donk, Jean-Luc, seki ti dan ler depi kelke zer mintnan, finn avere. Moris, apartir de demin matin a 6 er, Moris an lockdown. Tou dimoun ti pe santi li vini, hein, par rapor lasitiasion ki ti pe desine depi lami-zourne e ankor avek kat nouvo ka, li ete inevitab, donk, ki fer li. E donk, mo panse ki cette décision a été mûrement réfléchie par le Premier ministre devant l'étendue de la situation. Et le Premier ministre est très clair. Donc, nou dan enn sitiasion vremem, donk, terib, hein, kan li finn koumans so diskour, donk, par dir ki sitiasion la terib, parski mo gagn linpresion, gagn linformasion ki kapav ena ankor lezot ka, e sa, yer nou ti pe koz le contact tracing ki bizin fer, e deza, se atraver sa ki pe resi remont a, donk, tou sa bann ka la. Alor, fini la kanmem, set fraz, donk, lapel à la solidarité, donk, le Premier ministre pe demann tou bann Morisien a et solider, e li finn koz de so rankont ki li finn ena avek le chef de l'opposition, Arvind Boolell, zordi, donk, e ki dakor avek li lor sa pwin la. Donk, li pe koz mem d'enn trev politik, parski nou dan enn sitiasion difisil an se moman, e se set fraz du Premier ministre, lepei bizin zot plis ki zame zordi, donk, le Morisien, e lapel, donk, a lapres e a seki lor bann rezo sosio, pou pa, donk, met bann zafer ki fos deza, e parski finn ena kanmem se kelke zer, boukou bann fake news ki finn sirkile, bann fo dokiman ki finn sirkile. Donk, vwala lapel, apre lafermtir de zekol, donk la, kareman, donk, par rapor a bann adilt, hein, donk bann dimoun ki travay, E donk, sa konfinnman ki ti preske inevitab devan lasitiasion dan lakel nou trouv nou zordi. Enn desizion ki lozik, Jean-Luc, parski inn ferm lekol zordi, me bann paran kontign al travay. Seki ve dir, ena risk ki zot pran viris dan travay, zot amenn dan lakaz e zot fann sa avek bann zanfan. Donk, san se konfinnman nasional, lafermtir de zekol pa ti make sense, kouma nou dir. Tout à fait. Mintnan, se enn complete lockdown, tou dimoun konfine, res dan lakaz, kom se le ka an Frans aktielman, e zis bann servis esansiel opere. Mintnan, nou bizin gete kouma le enforcement pou fer, me mo panse ki pa pou ena gran problem, bann Morisien konpran lanpler, lagravite de lasitiasion e ki dimoun, mo panse, pou respekte se konfinnman nasional. Les forces de l'ordre pou bizin azir, donk pou kapav fer dimoun reste, mo panse pou ena bann veikil de polis ki pou sirkile pou anpes dimoun kontign bann aktivite normal dan sime. E donk, tou bann rasanbleman pou nepli ena drwa fer li, dimoun bizin res dan lakaz. E enn lot eleman dinformasion ki le Premie Minis finn amene, donk les vacances scolaires finn, On est déjà en vacances. Donk, déjà en vacances, donk le premier trimestre finn fini e nou finn deza rant an vakans du premier trimestre, enn konze ki finn avanse de 2 semenn, se seki Pravind Jugnauth finn dir. Donk, mintnan, demin matin, c'est tout autre chose, hein, enn lot peizaz ki nou pou trouve, ki du jamais vu. Donk, pou nou, bann Morisien, donk, nou pou retrouv enn Lil Moris, donk, andormi, kareman, e seki nou finn trouve sur les chaînes de télévision étrangères, e nou pou trouv li, bann aktivite ekonomik o ralanti. Bon, bien sir, sa pou ena enn kou ekonomik, lefet ki pandan 2 semenn, dimoun pa travay, bann ekonomis, petet pou kapav rapidman kalkil le mank a gagner pou le pei. E la presizion de Pravind Jugnauth par rapor o saler, donk, bann dimoun bizin pena okenn sousi a se fer pou pey saler. An term de saler. Pou pey saler, e li dir ki gouvernman pou fer tou pou prezerv lanplwa. Li finn osi donn garanti ki pa pou mank bann danre de baz, ni de medikaman. Bon, malgre ki nou trouv sitiasion bien difisil, kan nou get zordi dan sipermarse ki finn pase, e mem dan bann farmasi, me le Premie Minis dir ki farmasi e bann sipermarse, laboutik pou res ouver, labank osi pou kontign, labank osi pou res ouver. Donk, voilà donc cette grosse information. À partir de demain matin, 6 heures, ena konfinnman nasional, pena travay, tou dimoun res dan lakaz, sof pou bann servis esansiel. E o servis esansiel, bizin azout nou, les journalistes. Bien entendu, nous serons nou pou la, nou bizin inform la popilasion. Donk, enn konfinnman de 2 semenn, donk, aprann a viv dan enn konfinnman, se enn lot experyans, enn lot challenge osi, parski mo imazine li pou tre difisil, donk, pou al ver bann sours, bann biro pa pou opere, donk, o nivo de zotorite, sertennman pou enn servis redwi, donk, pou bann linformasion. E malerezman, donk, le Premie Minis pa finn donn detay lor sa kat nouvo ka la. Donk, nou espere ki ena bann presizion ki amene lor sa bann nouvo ka ki pe gagne la, e ki sa bann dimoun la, kan zot finn arive, parski kanmem la, nou finn ariv kanmem a set ka, nou rapel li se swar, donk, de coronavirus, set ka ki finn konfirme par le chef du gouvernement. E Pravind Jugnauth ki finn dir li osi, nous sommes en guerre, li finn dir li an kreol, Emmanuel Macron ti dir li, nous sommes en guerre, e Premie Minis finn dir li isi, nou an ger kont enn lennmi invizib. Invizib. E nou tou ansam dan sa konba la. Wi, me li konfian li pou ranport se konba. E donk, li tre inportan ki bann Morisien ek Morisienn konpran sa mesaz la. Apartir demin matin, zot pa sipoze sorti, sof pou bann sorti pou bann, fer bann, pou zot basic needs. Si enn dimoun li malad, li bizin al lopital, li bizin al tir kas dan labank, li bizin al fer so bann provizion o sipermarse. An Frans, ena enn form, enn formiler ki zot apele a ranplir. Mo pa kone isi kouma sa pou pase. Donk, me zot pou bizin zistifie bann deplasman ki zot pou fer. Donk, pou ena, a mon avi, bann baraz, pou ena bann baraz routie, lapolis pou aret zot, e zot bizin donn bann zistifikatif pou explike kifer zot finn sorti. Donk, nou pou probableman Donk, la meilleure chose à faire, c'est fer bann reportaz, gete kouma sa pase. C'est respecter les consignes. Et donc, le mot a été prononcé par le Premier ministre, c'est soyez solidaires et patriotes surtout dans ce moment. Voilà, ben, merci. Bon courage à vous tous. Donc, confinement national à partir de demain à 6 heures. Mais restez branchés Radio Plus et sur le site du Défi Média. Nous vous tiendrons au courant de tout ce qui se passe. L'info continue et continuera sur les ondes de Radio Plus. Merci, bonsoir.